Imehi paṭuppaṭisaṅkhārehi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayā. Ca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko svākkhātatādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi pūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ. Supaṭipannādiguṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Taṃ abhipūjayāmi. Iccevamantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññaṃ tassānubhāvena hatantarāyā ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yadaṃ samaggāsavātātapasiriṃ sabbasambhāsānaṃ paṭiggahetuṃ yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ ajja mayā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ paṭiggahetuṃ ūnahassa paṭiggahetuṃ yadaṃ samaggāsavātātapasiriṃ sabbasambhāsānaṃ paṭiggahetuṃ yāvadeva utuparissayavinū niramatthaṃ ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ Parikkhittāya ajjhapajjhaparamatāyāti. សូមអនុមោទនា។ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, tadā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakā dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammā sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ mi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca ni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi ca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā santu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṇidhānato upādāya tathāgatassa dasa dasa paramatthapāramiyā pañca mahāpariccāge tesacariyā pacchimabhave gabbhāvakkantaṃ jātaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyā Ānandatthero viyakārañña cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇampaṭiggaṇ rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi palattanta bhaṇāmahe. Bahū devā manussā ca maṅgalaṃ sattānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sabbaṃ ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā Āratai viratai pāpamā ca pahānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivittau kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasamaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Pati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Sabbesāhi visuddhacittānaṃ tabbamantāgataṃ viyaṃ nasseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ anakkhattaṃ ti parattantāhaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhū anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā na paro paraṃ nikubbetha nāya ciṇaṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Tiṭṭhañca anupagamma kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Purattambodhisambhārenapantaṃ morayoriyaṃ yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ cintayantā neva jānaṃ yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddho na vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayaṃ devamanussānañca yo hontu parā abhikkantā samantā dvādasayojanagandhi mettā adhiṭṭhānā vuḍḍhaṃ chetvāna cakkhumā bhave bhave saṃsaranto dibbacakkhuṃ visodhayi pariyāpannā ya ca sukhāya ca buddhagacchaṃ visodhetvā parittanto bhaṇāmahe. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ jitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā. សូមទេវតាទាំងអស់បីបាច់រក្សា ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. សួស្តីទាំងឡាយຈົ່ងមានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា។